מארגן נאכט איז שוין שבועות בעזר השם. הגם מ'קען אויך זען די שיעור נאך שבועות, ס'איז אויך נוגע אויף נאכדעם. דאס באקאנטע ווערטל דאס אז דער רבי זכרונו לברכה איז אמאל אנגעקומען צו א בר מצוה פון א חסידישע איד, און כ'האב אמאל געהערט אז די מעשה איז געווען מיט מיין עטשעטע פעטער, א פעטער פון מיין שווער, אז ביי זיין בר מצוה איז עס געווען. על כל פנים דער רבי איז אנגעקומען צו די בר מצוה שפעט, האט דער רבי געזאגט אז ביי די אמעריקאנער אידן ווען מען קומט אן נאך די בר מצוה האט מען עס פארפאסט וועגן מען לייגט תפילין נאר די טאג פון די בר מצוה. ביי א חסידישע איד ווען מען קומט אן שפעט איז נישט קיין פראבלעם ווייל ער גייט לייגן תפילין מארגן אויך. אבער על כל פנים די שיעור קען זיין אפשר זיין נוגע אויכעט אויף נאך שבועות. מען גייט ליינען שבועות די עשרת הדיברות, די צען יסודות פון כלל ישראל. די ערשטע דיבור פונעם אייבערשטן איז אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים ומבית עבדים. וואס איז די דיבור? לא יהיה לך, טאר נישט דינען עבודה זרה. כבד את אביך ואת אמך, מען דארף מכבד זיין טאטע מאמע. לא תרצח, טאר נישט הרג'נען. וואס איז די דיבור פון אנכי ה' אלקיך? און הגם ס'דא אסאך ראשונים וואס מוטשען זיך ארום מיט דעם צו ס'איז א דיבור טאקע צו נישט, ווייל מיט וואס איז מען מיט וואס איז מען עס מקיים? די ערשטע קשיא. צווייטע קשיא איז, ס'איז באקאנט אז יא, ס'איז אפילו א ניגון פון רבי יום טוב ערליך אויף דעם, אז דער מלאך איז ארום געגאנגען מיט די תורה צו גאנץ צו די גאנצע וועלט. איין פלאץ האב איך געזען שטייט אז די אייבערשטער איז ארום געגאנגען, שטייט טאקע אין א פסוק אזוי. און ס'איז מיר זייער שווער געווען, די אייבערשטער אליינס האט זיך באוויזן פאר די גוים. מילא פאר אונז כלל ישראל, פאר דעם ציילט מען דאך יעצט ספירה, וועגן די אייבערשטער האט זיך באוויזן, די אייבערשטער זאל זיך נאכאמאל באווייזן פאר אונז, אראפברענגען זיינע השפעות. דער גוי, וואס האט ער זוכה געווען צו זען דעם אייבערשטן, אדער ער איז זוכה געווען א מלאך, און וועלכע שפראך האט דער מלאך גערעדט צו אים? די זאכן זענען אביסל שווער, חוץ ווען א גוי זעט דעם אייבערשטן אליינס, אדער א מלאך קומט צו אים און גייט אים זאגן ניין, ס'איז א געוויסע מאס חוצפה וואס, פארקערט, די אייבערשטער קומען צו אים, זאל ער זאגן יא, אדער אזא מין סארט זאך. נאר איך וויל אריינגיין אין א שטיקעלע נושא, און איך מיין געבן זיין א שטיק א הקדמה דערויף. מיין טאכטער, איך האב א טאכטער, רייזל, 120 יאר געזונטערהייט, זי איז דריי יאר אלט. איך בין אהיים געקומען היינט פינף און זעקסע, און איך האב געדארפט גיין אפאר מינוט שפעטער, איך האב געדארפט טרעפן מיט א צווייטן, און איך בין אהיים געקומען ממש נאר פאר אפאר מינוט. און איך קום אן אהיים און זי קומט צו צו מיך, טאטי, טו מיך אן מיין שיך. שפעטער, טאטי, קום גיין פאר א וואק. און אזוי אפאר מאל, טאטי קום, טאטי דאס. און ווען ס'איז ווען א עלטערע קינד וואלט געזאגט הער מיך אויס, איך האב נישט קיין צייט. איך וועל שפעטער ווען איך וועל אהיים קומען, וועט מען דעמאלטס קענען. ווען א קליין קינד וואס פארשטייט נאכנישט. קומט מיט די גאנצע תמימות, זי, דו קענסט איר טרייען מסביר צו זיין מיט א לאנגע אריכות אדער מיט א קורצע צו די פוינט, זי וועט נאך אלץ נישט פארשטיין. זי ווייסט איין זאך, זי וויל יעצט איר טאטע. און ווען א קינד קומט צו א טאטע, און דער קינד זאגט פאר טאטע, טאטי איך דארף דיך, א נארמאלע געזונטע טאטע, די הארץ ווערט אים צולאזט און ער און ער גייט איין דערויף. פארוואס? ס'איז דא עפעס א געוויסע רגש וואס וועקט זיך אויף ביי א טאטע צו ביי א מאמע, ביי ביי עלטערן, ווען דער קינד קומט מיט א מורא'דיגע תמימות און מיט א מיט א רצון, איך דארף. זי געדארפט איך זאל אנטון די שיך ווי די פאריעריגע שניי. זי געדארפט די מיך. זי איז נישט געווען באקוועם אינדערהיים ווי אויך ווי די פאריעריגע שניי. וואס דארפסטו ארויסגיין? זי געוואלט גיין מיט מיך. און ווען א קינד קומט צו טאטע, טאטי איך דארף דיך, זייער שווער פאר א טאטע צו זאגן ניין. ס'איז דא, ס'איז געווען, ער איז נפטר געווארן אפאר יאר צוריק, ס'איז געווען א גרויסער פראפעסאר, א איד, וואס אנפאנג איז ער נישט געווען קיין שומר תורה ומצוות בכלל, שפעטער איז ער געגאנגען שוין מיט א קאפל און אלעס, ער איז געווען די פון די גרעסטע פראפעסארס אין נאסא, פון די סייענטיסטס. ער איז געווען דער וואס האט חוקר געווען דארטן די מארס מיט די לבנה מיט די ווייס נישט וואס, ער האט געהייסן וועלוול גרין, אזוי האט ער געהייסן, ער האט זיך גערופן וועלוול גרין, אזוי האט ער זיך גערופן עד סוף ימיו, און דער וועלוול גרין איז געווען נאך ווי פריער געזאגט ער איז נישט געווען קודם קיין ערליכער, און שפעטער ערגעץ ווי האט ער אריינגעבאמפט אין א חבד שליח, ערגעץ ווי אין אמעריקע, און אזוי צוביסלעך צוביסלעך צוביסלעך, און דער חבד שליח האט געהייסן הרב פעלער. און דער רב פעלער האט געהאט מיט אים זייער זייער א גוטע שפראך, און זענען זייער גוט געווען, און ער פלעגט אים אייביג אריינרוקן נאך אידישקייט, נאך אידישקייט, נאך אידישקייט. איינמאל האט דער וועלוול גרין געדארפט פארן קיין טשיינע, און איז געווען אין טשיינע פאר פאר א טאג צוויי. און ער האט אנגערופן, ס'איז אפאר טעג פארדעם האט ער אנגערופן דעם דעם פעלער, דער ליובאוויטשער, זיין חבר, אז פאר קיין טשיינע, האט ער אים געזאגט, איך וויל אז אפשר זאלסט דיך אונטערנעמען צו עסן נאר כשר. פארסט אויפן פליגער, דו באשטעלסט כשר. ביסט אין טשיינע, דו עסט נאר כשר. זאגט ער, וואס מאכסטו משוגע, אינדערהיים האב איך נישט קיין כשר'ע קאך. כאילו איך איך בין איך בין נישט דארט. סאו פארדעם האב איך נישט געהייסן אינדערהיים. ביסט דאך נישט אינדערהיים. כ'גיי זיי נישט כשר'ן די גאנצע הויז יעצט. פארסט ארויס פון דערהיים, היט כשרות. גייסט זיין אויף א פליגער, היט כשרות. גייסט זיין אין טשיינע, היט כשרות. זאגט ער ווייסטו וואס, זאגט א געדאנק. שוין. און ער איז געגאנגען, האט דעמאלטס נאך אין די צייטן פון טרעוול עידזשענטס, מען האט אנגעקאלט, ער האט אנגעקאלט זיין טרעוול עידזשענט, באשטעל מיך כשר'ס. אקעי, מסכים. אויפן וועג אהין האט ער נאך געהאט צו עסן כשר'ס, ער קומט אן קיין טשיינע, און ער ווייסט נישט וואו ס'איז דא כשר'ס צו עסן דא, און נישט געווען אין קיין געגנט פון קיין אידן, נישט דא קיין אהנונג וואו ס'איז דא כשר'ס. איז געגאנגען וואס האט ער געקויפט? ירקות. האט ער געלעבט די 24 שעה אויף ירקות, פירות און ירקות. קומט ארויף אויפן פליגער אויפן וועג אהיים, ער איז פאר'חלש'ט הונגעריג, ער האט שוין נישט געגעסן עפעס א נארמאלע עסן שוין נאך פון אנפאנג פון ארויספארן פון אמעריקע קיין טשיינע, עס איז א לאנגע לאנגע שוין לאמיר זאגן 36 שעה דער מענטש איז שוין הונגעריג, ער עסט עסט כמעט גארנישט, און ער טראכט א גאנצע וועג אין עירפארט, כ'גיי אנקומען אויפן פליגער, כ'גיי האבן א ווארעמע כשר'ע עסן, כ'גיי מיך מחיה זיין. זעצט זיך ארויף אויפן פליגער, די פליגער הייבט זיך אויף, און די סטוארדעס הייבט אן ארומצוגיין טיילן עסן, און זי לאזט אים אויס. שוין האט ער געטראכט אקעי קודם געט מען די טרייפענע און נאכדעם גיי איך באקומען מיין כשר'ע. זי ענדיגט די טרייפענע און זי זעצט זיך אראפ. ער גייט צו צו איר, רבי לעבן, וואו איז מיין עסן? זאגט זי, איך זאג דעם אמת, אונז זעמיר נישט צוגעוואוינט, עיר טשיינע נישט צוגעוואוינט צו האבן כשר, מ'האט באשטעלט כשר'ס, באט למעשה איז נישט אנגעקומען. סאו כ'האב נישט אין די קיין כשר'ע עסן. איז אים האט שוין נישט געפאסט אים צו זאגן יעצט אז די סטוארדעס ווייסטו וואס גיב מיך טרייפות. דאס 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 האט אים שוין נישט געפאסט. ער זעצט זיך צוריק אראפ אויפן וועג. פאר'חלש'ט הונגעריג. אויפגערעגט אויף יעדעם איינעם. פארשטייסט? איך טריי דא צו העלפן דעם אייבערשטן צו זיין א פרומערע איד און איך גיי היטן כשרות, דאס טוט די אייבערשטער פאר מיר? ער האט געלערנט אין שיקאגא. ער לערנט אין שיקאגא, ער גייט ארויס, ער גייט צו די ערשטע פאבליק טעלעפאן, און ער קאלט אן דעם הרב פעלער, און ער שרייט אויף אים קולי קולות, הרב פעלער איז שוין קיין אהנונג וואס גייט פאר, הרב פעלער איז שוין געווען ביינאכט אין בעט, איז שוין געהאלטן פארן גיין שלאפן, און דעם ס'איז נישט געווען קיין קאלער איי די, האט ער שוין קיין אהנונג ווער ס'קאלט אים, און אינמיטן הערט ער קולות וברקים פון דעם וועלוול גרין, דו קענסט מסביר זיין וואס דו האסט געטון צו מיר, דו ווייסט ווי פאר'חלש'ט, א מענטש ווען ער איז הונגעריג וויאזוי ער שרייט, יא, און ער געבט אויס זיין גאנצע. כעס וחימה, זאגט איך שטיי דא אינדרויסן פון עירפארט, קעגן איבער מיך איז דא איינער וואס פארקויפט די טרייפענע פרענקפורטערס, איך גיי גיין קויפן דריי לעילוי נשמתך, פאר דיך, דו קענסט מיר דו ביסט אנגעווערטשאפט דא פאר מיר, ווייסט ווי הונגעריג איך בין שוין 2-3 טעג איך עס נישט קיין נארמאלער מענטש, דו הייסט מיך היטן כשרות, פארוואס פאר ווי פאר ווען, ווען היט איך כשרות, וואס האסטו מיך אנגעדרייט דא? און רב פעלער. בשעת ער שרייט די וועלוול גרין כאפט ער וואס דא געשעט, ער האט שוין קיין אהנונג וואס וויל פון זיין לעבן האבן, שוין, ער ענדיגט און לאזט אים אויסשרייען, רופט ער זיך אן צו אים הער מיך אויס, האסט מיר שוין אסאך מאל געפרעגט וואס מיינט צו זיין א איד, יעצט וועל איך ענטפערן, זיין א איד מיינט עפעס טון ווען מען פארשטייט נישט, און דער וועלוול גרין ווערט אויפגערעגט, דו געסט אויף, ער געט א קנאק אראפ די טעלעפאן, זיך שטעלט אין די רייע. צו קויפן דעם פרענקפורטער, און ער קומט אזוי אן צום פלאץ און דער מענטש פרעגט אים וואס מיט וואס דארפסטו עס? און ס'הייבט אים אן צו גריבעלען, משוגענער, איך שוין 3 טעג איך עס נישט ווי א נארמאלער מענטש, יעצט גיי איך עסן טרייפות? איך בין אין שיקאגא, דא איז דא כשר צו עסן, וועם טו איך אפ? און ער שטייט אזוי און דער מענטש זאגט אים, אה, ס'דא א ליין דא, אז דו ווייסט נישט וויאזוי גיי צוריק און זיי מחליט, מ'קען נישט אויפהאלטן די ליין אזוי לאנג. שוין איז ער אוועקגעגאנגען אין די זייט. שוין און למעשה ער האט נישט באשטעלט קיין טרייפות צו עסן דעמאלטס, און ער איז קיצור געגאנגען צו א כשר'ע פלאץ און געקויפט כשר צו עסן, און די וועלוול גרין שרייבט עס, ער האט ארויסגעגעבן א בוק איבער זיין לעבן, און און ער באשרייבט עס דארט, און ער שרייבט אז ס'האט אים מורא'דיג שטארק אריין אין קאפ די חלק פון אז איך ווייס נישט פארוואס איך עס נישט די פרענקפורטער. איך האב נישט קיין אהנונג. באמת איך האב נישט קיין מושג פארוואס. הונגעריג בין איך. ער האט ביז 2 טעג צוריק געגעסן טרייפות. און ער האט געפלאנט ווייטער צו עסן. אבער. אויב א גוי, איך האב אנגעפאנגען צו טראכטן דעמאלט אזוי, אויב א גוי גייט אנפאנגען יעצט צו היטן שבת, גייט ער זיין א איד? ניין. אויב א גוי גייט היטן אלע תרי"ג מצוות, גייט ער זיין א איד? ניין. סאו מיט וואס איז מען א איד? אלא מאי א איד איז ווען איך פארשטיי נישט וואס איך טו. דאס מאכט מיך פאר א איד, אז איך טו ווען איך פארשטיי נישט. סאו דארף איך עס נישט פארשטיין. ס'איז געווען א איד אין אנטווערפן, ער האט געהייסן ר' בערל האלבערשטאם. ס'איז אן אייניקל געווען. ער האט אמאל געזאגט פאר מיין טאטע זאל זיין געזונט אז ער האט געהערט פון זיין טאטע אז ער זאל ביזן הייליגן סאנזער רב אז פארוואס ווען א פרוי ווען זי דאווענט פועל'ט זי מער ווי ווען א מאן דאווענט. האט, איך האב שוין אפאר מאל געזאגט ביי די שיעורים, האט דער הייליגער סאנזער רב געזאגט וועגן ווען א מאן דאווענט און ער למשל ער דארף פרנסה איז אשרי יושבי ביתך נישט טייטש ער דארף פרנסה מילא עס קומט אשרי יושבי ביתך טראכט ער אקעי אשרי יושבי ביתך די פרוי זי ווייסט נישט וואס דאס טייטש. אשרי יושבי ביתך ווען די מאן דארף פרנסה, מיינט אשרי יושבי ביתך מיין מאן דארף האבן פרנסה. די קינד דארף זיין געזונט, איז אשרי יושבי ביתך טייטש די קינד זאל זיין געזונט. מיט די כח התמימות שבהן, אזוי פועל'ט מען. די גמרא זאגט אין מסכת שבת, זאגט די גמרא, בעא מיניה אביי מרבה, האט אביי געפרעגט אזא קשיא אזוי, די חכמים זאגן אז מען טאר נישט אנצינדן, ס'דא געוויסע שמנים וואס מען טאר נישט אנצינדן אום שבת. טאמער לייג איך אריין דעם שמן, מעג איך יא אדער מעג איך נישט אנצינדן דעם שבת? האט אים געענטפערט ניין, אין מדליקין. פרעגט ער אים מאי טעמא, פארוואס נישט? ענטפערט ער אים צוריק, לפי שאין מדליקין, וועגן מען צינדט נישט אזוי נישט אן. פארוואס? וועגן אזוי. איינע פון די גרעסטע יסודות אין אידישקייט, און כ'האב עס אביסל אריינגעווארפן פאריגע וואך אויך, אבער איינע פון די גרעסטע יסודות אין אידישקייט איז, אויב נישט די יסוד, די תמימות. איך טוה אזוי וועגן אזוי טוה איך. איך ווייס נישט עפעס בעסערס. און פערטיג. מ'זאגט נאך פון בעלזער רב זכרונו לברכה, די מיטל בעלזער רב שי' האט ער געהאט געזאגט אז ס'איז ענדערשער א איד זאל וויסן אז איך בין א פשוט'ע איד, א איד זאל זיין א פשוט'ע איד און זאל וויסן אז ער איז א פשוט'ע איד, ווי א איד א בעל מדריגה וואס ער זאל וויסן אז ער איז א בעל מדריגה. באקאנט אויך בעל שם הקדוש האט דאך געהאט געזאגט אז פאר ער נפטר געווארן ער גיבט אוועק אלע זיינע מדריגות אבי צו קענען דינען דעם אייבערשטן מיט א תמימות. ס'איז געווען א אין די ליטע איז דאך געווען די אלטער פון סלאבאדקע. די אלטער פון סלאבאדקע האט געהאט א תלמיד וואס ער איז געווען דער רב אין די שטאט וואראזשין און ער האט געהייסן רבי שמואל פונדלער. האט ער געהייסן שמואל פונדלער האט ער געהייסן און געווען א ער איז געווען די רב אין שטאט וואראזשין, נישט וואלאזשין, וואראזשין, די אנדערע שטאט, און ס'איז געווען א קליינע, ס'איז נישט געווען קיין גרויסע אידישע שטעטל דארט אין וואראזשין, און מ'האט אים געהאט געאפערט א רבנות אסאך א גרעסערע קהילה מיט א בעסערע, באצאלט אים בעסער, כהנה וכהנה, און ער האט עס אנגענומען. אויפן וועג ארויס האט מען זיך געזעגנט פון אים, און א פשוטע איד א בעל עגלה האט זיך אנגערופן צו אים רבי, כ'האב הנאה דו גייסט אוועק. פרעגט ער פארוואס? זאגט ער רבי כ'זאג דעם אמת, איך האלט מיך אייביג איין צו זיין א בעל עגלה שבת. פארוואס? וועגן איך בין א איד. איי איך קען מאכן מער געלט שבת? אבער מ'קען נישט פארקויפן די תורה פאר געלט. ממילא דער רבי האט מיך יעצט געוויזן אז מ'קען יא פארקויפן די תורה פאר געלט. דער רבי לאזט איבער וואראזשין, וואס דא טוט דער רבי אויף? צו פארן צו א גרויסע שטאט, דארטן אסאך תלמידי חכמים, זיי דארפן נישט האבן דער רבי זאל אויפטון אידישקייט דארטן, זיי דארפן האבן סתם א גרויסע תלמיד חכם, דער רבי געפעלט עס אויך בעסער, דער רבי גייט באקומען מער געלט דארטן, לאזט אונז דער רבי איבער. דער רבי האט מיך געוויזן אז יא, מ'קען אויך פארקויפן די תורה. שכוח. שמואל פונדלער דרייט זיך ארום צו זיין רעבעצן, אונז בלייב מיר דא. אונז גייען מיר נישט אין ערגעץ נישט. און די איד האט נישט געמיינט צו טשעפענען, ער זאגט מיט די גאנצע תמימות. ס'איז דא א באקאנטע מעשה פון צמח צדק פלעגט אייביג נאכזאגן אז ס'איז געווען א אז ס'איז געווען א איד וואס האט איז אנגעקומען קיין ירושלים און איז געווען אן עם הארץ און אין זיין סידור האט נישט געזען אז מ'פאסט היינט, ס'איז געווען עצירת גשמים און ער איז צוגעגאנגען און געזאגט רבונו של עולם אז כאילו קיצור א איד וואס האט נישט געוואוסט בחייכון ווי קמייכון און דער רב האט אים אויפגעשטעלט די סידור יעדן טאג וואס מ'דאווענט, איז אנגעקומען איין טאג קיין ירושלים און געזען די עולם פאסט היינט און אלעס פארמאכט, ער האט געמיינט אז מ'האט אים פארפאטשקעט די לוח. און ער איז געגאנגען צום רב זיך אויסרעדן אז געב א קוק האסט מיך נישט געזאגט היינט א תענית איך האב געגעסן, זאגט אים דער רב ניין ס'איז א תענית וואס שטייט נישט אין לוח, ס'האט נישט גערעגנט האט מען גוזר תענית געווען א א נו א נו א תענית תענית גשמים וועגן וועגן ס'רעגנט נישט, האט ער געזאגט איך פארשטיי וואס דארף מען פאסטן פאר דעם, זאגט ער וואס דען טוט מען, איך וועל זאגן וואס איך טו ווען איך דארף רעגן, וואס טוסטו? זאגט ער איך בעט רבונו של עולם איך דארף רעגן, זאגט ער לאמיר זען. ער גייט צו צו די ווינדאו און זאגט רבונו של עולם, דיינע אידן, דיינע קינדערלעך אין ירושלים דארפן רעגן, שיק זיי רעגן! און ס'האט זיך גענומען צו רעגענען. און צמח צדק פלעגט אייביג פלעגט זאגן אז די גרויסע כוחות פון די תמימות פון די איד. אין סאטמאר איז דאך געווען ר' מרדכי דוד קאהן. דוד קאהן איז געווען דאך א איד משכמו ולמעלה. און ער פלעגט פארציילן יעדעס יאר ראש השנה, אפילו די לעצטע יאר ראש השנה פאר ער איז אוועק האט ער אויך פארציילט פאר זיינע קינדער נאך אין שפיטאל. האט ער אמאל געזאגט ס'איז געווען אמאל א די צאר פון פרייסן און די צאר פון רוסלאנד האבן זיך געטראפן. און זיי האבן זיך געטענה'ט פארשטייט זיך וועלכע סאלדאט איז שטערקער. און דער רוס האט געטענה'ט אז זיין סאלדאט איז שטערקער. זאגט ער וואס הייסט? מיין סאלדאט קען אויפהייבן 1000 פונט א בעג מיט געווער, 1000 פונט קען ער אויפהייבן. זאגט דער צאר פון פרייסן נישט מעגליך. האט ער געזאגט דאך אז יא. זאגט ער נו לאמיך זען. שוין אקעי יעצט האט מען שוין נישט קיין ברירה, מ'איז געגאנגען מ'האט צוזאם גערופן אלע סאלדאטן. קומט די ערשטע הייבט אויף די בעג, גייט נישט, צווייטע הייבט אויף די בעג, גייט נישט. געגאנגען א אידעלע, אויסגעליידיגט זיין בעג, האט אריינגעלייגט שטרוי, און האט זיך געמאכט ער שלעפט זיך אזוי, ער שלעפט זיך אויף די ערד, און ער גארטלט זיך אונטער, און ער האט עס אויפגעהויבן. שוין, געוואנען האט ער געוואנען! די גוים האבן נישט געקענט פארגינען, זיי זענען געגאנגען אויסזאגן פארן צאר שפעטער, ער האט נישט אויפגעהויבן קיין געווער, ער האט אויפגעהויבן שטרוי. וואס גייט מיך אן וואס איז אינדערווענדיג, ער האט מיך געברענגט כבוד, דאס איז די עיקר. דוד קאהן געזאגט די זעלבע זאך אויך, עס קומט צו א איד, די אייבערשטער זאגט אויף אים, וואס גייט מיך אן וואס איז אינדערווענדיג, ער ברענגט מיך כבוד, ער גייט מיט די חסידישע לבוש אויפן גאס, ער זעט אויס ווי א איד, ער הייבט אויף די כבוד פונעם אייבערשטן, דאס איז די עיקר. נישט אז אוועק צו מאכן די אינדערווענדיג, אבער די געדאנק איז א איד, א איד ברענגט כבוד. כלפי מה דברים אמורים? א איד לעבט מיט א תמימות פארן אייבערשטן. די מצוה פון אנכי השם אלקיך איז די מצוה פון תמימות. וואס האב איך געזען ראשונים שרייבן? די חלק פון ותמים תהיה עם השם אלקיך. חלק פון פשוט אפטייטש, אנכי השם אלקיך, איך בין דער אייבערשטער דיין באשעפער, אשר הוצאתיך, וואס האט דיך ארויסגענומען מארץ מצרים מבית עבדים. איך ווייס וואס איך טו, איך האב א חשבון, איך מיין דיין גוטס, ווארום איך האב דיך ארויסגענומען פון מצרים, איך האב געמיינט דיין גוטס, איך האב דיך אריינגעלייגט אין מצרים, איך ווייס פונקטליך וואס איך טו, פאר נאך וואס איך הייס דיך טו. און דאס איז דאס איז די ציווי איז, שפעטער איז שוין דא מ'טאר נישט דינען עבודה זרה, מ'טאר נישט דאס טון, מ'טאר נישט יענץ, מ'טאר נישט עבודה זרה בשיתוף, אלע זאכן איז שוין דא שפעטער. די ערשטע חלק איז א תמימות שבו. יעצט איך האב געזען נאכברענגען אז ס'איז געווען א אז די אז די אייבערשטער איז נישט אליינס אראפגעקומען צו די גוים, מ'האט געשיקט איינער פון שבט לוי. יעצט כ'האב געטראכט צו מיך לעילוי מסתר פון וואס די מעשה גייט אזוי, די איד פון שבט לוי, א איד מיט א לאמיר זאגן האט א ברייטע ביבער היט, א לאנגע רעקל, מיט א גרויסע בארד, קומט אזוי אן צו די גוי, לאמיר זאגן צום אמעריקאנער גוי, און ער זאגט אים, האלא דו ווילסט אננעמען די תורה? זאגט ער, לאמיך הערן, מען דארף גיין מיט תפילין מיט שווארצע רצועות, פארוואס? כ'האב נישט קיין אהנונג, דאס הייסט הלכה למשה מסיני, כ'ווייס נישט. און אזוי גייט ער, זאגט די גוי קענסט פארוואס טוסטו עס? לאמיר זען, אדרבה, עס מאכט סענס. זאגט איך האב נישט קיין אהנונג פארוואס איך טו עס, באט אזוי טו איך. די גוי זאגט ס'איז מיר נישט אינטערעסאנט, לאז מיך אפ. אזוי איז ער געגאנגען צו יעדע פאלק, יעדע פאלק האט נאכגעזאגט א צווייטע הלכה למשה מסיני, א צווייטע זאך, מ'פרעגט אים פארוואס? איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט, אזוי האט די אייבערשטער, אזוי שטייט אין די תורה. האט די גוי געזאגט עס איז מיר נישט אינטערעסאנט. פאר דעם אידן געענטפערט נעשה ונשמע. איך גיי טוען אפילו טאמער איך ווייס נישט וואס די פשט איז. אז כ'וועל הערן די פשט נאכדעם איז הרי טוב. איך וויל מסיים זיין מיט נאך איין זאך, און איך וויל זעהן די בעטערי גייט זיך שוין כמעט אויסנוצן, סאו כ'גיי פרובירן אריינצוכאפן פארדעם. איינע פון די עשרת הדיברות איז כבד את אביך ואת אמך. און איך גיי אפילו נישט אריינגיין אין די סגולה שבו. יא, איינציגסטע פון די עשרת הדיברות שטייט דערויף א סגולה אין די תורה למען יאריכון ימיך, ווען איינער זאל ווען היינט טרעפן א כתב פון רבי שייעלע קערעסטירער ער זאגט אויף כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך וואלט יעדער געטון. די תורה הקדושה שרייבט למען יאריכון ימיך, עס איז דא א ירושלמי, די ירושלמי זאגט אז די תורה האט צוזאמגערעכנט די הארבסטע מיט די גרינגסטע מצוות, די גרינגסטע איז שילוח הקן, די הארבסטע כבד את אביך ואת אמך, ביידע שטייט דערויף למען יאריכון ימיך. דער חתם סופר האט געבעטן זיינע קינדער זאלן אהיים שיקן בריוון אויף אידיש, פארוואס? די מאמע זאל עס קענען ליינען, די מאמע זאל אויך הנאה האבן דערפון. מיין זיידע זכרונו לברכה צמח צדיק פון וויזשניץ איז אמאל געפארן ערב סוכות צו זיין מאמע, א שעה וועג, און געבעטן פון זיין מאמע אזוי ווי היינט לאמיר זאגן געב מיך א צוואנציג, איך דארף א צוואנציגער פאר יום טוב. די וועג האט אים גענומען האט אים געקאסט אסאך מער. ער איז אריינגעגאנגען צו די מאמע בעטן געב מיך א צוואנציגער, די מאמע האט זיך געפילט אזוי גוט אז איך קען געבן א צוואנציגער פאר מיין קינד, ער איז געקומען צו פארן ווייל ער דארף די צוואנציגער אויף יום טוב, די מאמע האט זיך געפילט זי קען געבן. ברוך השם דער עולם איז מקיים כיבוד אב, אבער ס'דא איין זאך וואס איך פיל אז איך לכבוד שבועות כ'וויל רגע רעדן דערפון. יעדער איינער פון אונז, אונזער עלטערן האבן זיך אוועק געגעבן פאר אונז, פון די טאג וואס אונז זעמיר געבוירן און נאך פריער. אונז ווייסן מיר נישט וויפיל אונז האבן געוויינט אלס קינד, אונז ווייסן נישט וויפיל מאל די אונזער עלטערן האבן באקומען גריסן אויף אונז אלס קינד, אונז ווייסן נישט וויפיל שלאפלאזע נעכט זיי האבן געהאט פאר אונז, זיי ווייסן, אונז ווייס מיר נישט וויפיל מאל די טאטע האט געטראכט איך האב נישט פון מארגן קאווערן און איך דארף עס האבן פאר מיין קינד, אדער אזעלכע מיני סארט זאכן. מ'האט גערעדט פון די חלק התמימות שבו, פון פריער פון א איד, ווי שיין וואלט געווען, און באמת, ווען א קינד ווען ער רעדט צו זיין טאטע צו זיין מאמע, צו אונז זעמער בחורים אינגעלייט צו אפילו עלטערע, דער אייבערשטער זאל העלפן ווער ס'האט טאטע מאמע ביז 120 יאר, און געבן א קאמפלימענט. זאגן פאר די טאטע אדער פאר די מאמע, מאמי אדער טאטי דו ווייסט, כ'האב אריינגעטראכט, איין מזל כ'האב אזא סייעתא דשמיא דו ביסט מיין טאטע אדער דו ביסט מיין מאמע. די אייבערשטער האט מיך געגעבן א מתנה ענק אלס עלטערן. אדער מאמי געדענקסט דאס און דאס און דאס און דאס? כ'האב דיר קיינמאל נישט געזאגט שכוח דערויף. מאמי דו ביסט די בעסטע מאמע אין די וועלט. טאטי דו ביסט די בעסטע טאטע אין די וועלט. זיי גייען אסאך מאל, לכאורה גייען זיי אפילו נישט ענטפערן דערויף. זיי גייען זיין שאקט. אבער ביסט מקיים א מצות עשה דאורייתא אויף די שטערקסטע פארנעם. געב זיי א קאמפלימענט. ווען האסטו זיי געזאגט שכוח? אונז כאפט מען דאס נישט. ווען האבן אונז געזאגט פאר אונזער טאטע צו פאר די מאמע שכוח? נישט שכוח פאר די סאפער. שכוח האסט אונז ערצויגן. רוב מענטשן זאגן עס נישט. ווען איך קען ענק ווען זאגן א וועג אז ראש השנה דארף מען האלטן די שופר א געוויסע וועג, וואס לויט די געוויסע וועג ביסטו מקיים יעדע שיטה אין תקיעת שופר. יעדע שיטה, נישטא קיין שיטה וואס דו ביסט וואס דו ביסט נישט מקיים דו האלטסט די שופר די וועג. גייט יעדער זיכער מאכן מ'האלט די שופר די וועג. כיבוד אב, איך זאג ענק, ווען מען קאמפלימענט די עלטערן איז מען מקיים מיט יעדע שיטה, נישטא קיין שיטה וואס האלט פארקערט, יעדע שיטה האלט אז מען איז מקיים מצוות כיבוד אב ואם. זייטס מקיים. ס'איז די גרינגסטע זאך, ס'איז אזא גרינגע מצוה. כ'האב אמאל געהערט פון איינעם, און ס'איז אביסל א שארף ווארט, אבער ס'איז א אמת ווארט, אויב איינער קאלט אן זיין טאטע צו זיין מאמע נאר פינף מאל א יאר צו נאר זעקס מאל א יאר, קומט עס אויס דו גייסט רעדן מיט דיין טאטע און מאמע, מאך א חשבון וויפיל יאר נאך, וויפיל מאל נאך. ס'איז שרעקעדיג. נישט יעדער האט צייט אנצורופן טאטע מאמע יעדן טאג. ווי שיין וואלט געווען ווען יא. קאל אן דיין טאטע, טאטי וויאזוי געווען דיין טאג? מאמי וויאזוי געווען דיין טאג? נא, מיינס איז געווען ברוך השם, האסט היינט איז, כ'ווייס ביי משה'לע היינט געווען, האסט קיין אהנונג וואס ער האט היינט געטון אין חדר, אוי איז ער געווען זיס. פארצייל! איך אפילו דיין טאטע ארבעט, אפילו דיין מאמע איז פארנומען, דו טו דיינס. שטייט נישט אין ערגעץ נישט אז די טאטע און די מאמע דארפן זאגן יא האסט מיך מהנה געווען. דו האסט טון די חובת השתדלות איז אויף דיך. איך דאכט דאס אויב איך זאג געווענטליך נישט קיין מוסר, איך זאג געווענטליך נישט די סארט זאכן, וואס קומט פאר שבועות, ווייסט ס'איז די ראש השנה פאר פאר תורה, יא, מ'ליינט דאך תכלה שנה וקללותיה צוויי מאל, איינמאל פאר ראש השנה און איינמאל פאר שבועות, וועגן יעצט איז דאך די ראש השנה פון תורה, און בעצרת כולי עלמא מודה בעינן נמי לכם, פאר דעם דאווענט מען רוב טאג, און אבער מציאות'דיג איז ס'קומט אראפ אסאך, און מ'איז מקבל זיך די תורה נאכאמאל. יא די די אקדמות האב איך שוין געגעבן שיעורים דאכט מיר צוויי דריי יאר צוריק אויף די טייטש פון אקדמות. אקדמות איז פשוט מ'איז מקבל די תורה אויף זיך נאכאמאל. און ברענגט ארויס די חביבות התורה, מ'איז מקבל תורה נאכאמאל. אונז גיימיר נאכאמאל מקבל זיין די תורה. אונז גיימיר זיין אויף א גאנצע נאכט. און מ'גייט זיין מיד נעקסטע גאנצע. אונז גיימיר זיין אויף פארוואס אונז זאל מיר מקבל זיין די תורה וועגן אזוי געווען די מנהג. כיבוד אב ואם איז א דאורייתא. גיין מיט א קאפל איז א דרבנן מאקסימום. כיבוד אב ואם איז א דאורייתא. גיין מיט ציצית איז אזוי, טאמער האסט א בגד פון ד' כנפות ביסטו מחויב דאורייתא. זיך אנטון א בגד פון ד' כנפות איז א זאך וואס אידן טוען. כיבוד אב ואם איז א דאורייתא. קויפן א נייע מעסער אויף ראש השנה איז א מנהג. כיבוד אב איז א דאורייתא. א מענטש דארף זייער שטארק וויסן וואס איז א דאורייתא. וואס איז א דרבנן? וואס איז א מנהג דרבנן? וואס איז א מנהג מקדמת דנא אלע דורות אין כלל ישראל? און וואס איז א פרישע מנהג? מ'דארף זייער שטארק וויסן. עסן האט בעיגעלס מוצאי שבת איז ערגעץ ווי דארטן. זיכער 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 נישט אויבן. באמת איז אונז זעמיר מקיים א מצוה. ווען איך זאל דיר ווען זאגן אז פארצייל א מעשה, ס'איז געווען א איד אין תפיסה וואס האט געוואלט הערן די מגילה ליינען, ער איז געגאנגען, איך ווייס וואס, ער האט ארויסגעקראכן פון זיין צימער, געגאנגען צו עפעס א צווייטע צימער, דארט האט מען געהערט מגילה ליינען, געהערט מגילה ליינען, וועסטו מורא'דיג ארויפקוקן דערויף. מגילה ליינען ווייטער א דרבנן. אפילו ס'איז דיך שווער, אבער ביסט מקיים א דרבנן, חוץ פון דעם וואס ביסט מהנה דיינע עלטערן, ס'איז הכרת הטוב, חוץ פון דעם וואס די שכר דערפון איז עד אין שיעור. די די אייבערשטער האט געגעבן א געלעגנהייט, דו קענסט עס, קענסט זיך צולייגן אזוי סאך זכותים, די אייבערשטער העלפן יעדער איינער זאל האבן זיינע עלטערן מיט זיך, געזונטערהייט פרייליכקייט ביז די 120 געזונטע פרייליכע יארן, און אונז זאלן האבן אסאך נחת פון זיי, און זיי זאלן האבן אסאך נחת פון אונז.